Hai Nasir Usman. Ka nonton video nyoe, bék lé ka peugah bangai keuh hai alé hai. Tuha keuh, tuha keuh mantong, tapi pikeran keuh hana sép lam peunoh utak keuh. Ulée keuh nyang na botak keuh sagai, pikeran keuh hana peunoh. Keupeue kajak paksa bansa Aceh untuk kayue jak peujiôh nibak tanggai 26 bui? Bi kah lagée bui kah Nasir Usman. Kupike lé lôn kah sidroe ureuëng carông, sidroe aktivitas nyang paleng carông. Teunyata idiot kah. Bangai! Ka kajak peugah tanggai 26 uroe hana göt, buleuen hana göt. Hai asée, hai Nasir Botak! Nasir Botak, ka deungoe video nyoe na kupeugah. Hai asée, peukara awak kah ka keuneuk jak tuntut keudeh bak Beulanda, ha, bak keudutaan Beulanda di Eropa, silahkan katuntut laju bak nèk keuh. Nyang katuntut laju peukara bansa Aceh nyang ka dikeuneuk jak tuntut, beurati surat tanoh Aceh bak cucoe Beulanda di Banda Aceh tanggai 26 nyoe. Bék kajak larang lé kah. Peue kah na kapajoh péng bak Malik Mahmud? Hah? Padum na kapajoh péng bak IRA awak kah? Kuteupeue keu mandum awak kah ASNLF nyan, kuteupeue keu mandum awak pajoh péng bak NKRI cit awak kah hai leumo hai. Awak pajoh péng awak kah, awak pajoh péng. Thon 2017 atau thon 2018 ka peugöt rapat di Malaysia ideh. Rapat rahasia, padum ka pajoh péng bak awak IRA. Jinoe ka ang-ing lom inoe, sabab Malik takeuneuk peureuet. Meunyoe kah tujuan memang ka keuneuk lawan peungkhianat, pakon han ka bangkét kah? Pakon han ka beudôh kah? Pakon han ka jak masyarakat lé kah? Gadôh ka upa-upa boh sinan di Eropa keuh hai Nasir. Lam pap ma keuh. Kupike lôn kah sidroe aktivitas nyang paleng cerdas, nyang paleng jenius, teunyata utak kah leubeh idiot daripada ortodok. Binatang kah Nasir. Kajak larang bansa Aceh, tujuan bansa Aceh untuk tapeureuet, untuk tasingkirkan si Malik Mahmud sibagoe wali nanggroe Aceh. Nyan wali awak PA hai asée hai, nyang peureulée tapeureuet lé geutanyoe. Pakon ka kajak peugah tanggai hana göt? Hah? Tanggai 26 hana göt ka peugah. Biet-biet kah asée kah Nasir. Nyang kupeulicén ulée keuh sigoe treuk barô kateupeue droe keuh hai binatang paléh. Ka upa-upa boh mantong sinan di Eropa. Ka tuntut HAM mantong ideh bak kasino. Meunyoe han sép péng kapeugah bak kée sinoe. Nak kabayeue keu UU PA hai asée. Ka peugah droe keuh peujuang. Tujuan awak kah kuteupeue keu mandum. Anggota ASNLF nyan mamandum lôn turi keuh, kon hana lôn turi awak kah keuluwarga mara keuh sinan. Wali keuh sinan. Hah, parui keuh sinan, adoe ipar keuh sinan, haba gob hana kateurimong awak kah sinan di Eropa. Bahkan meunyoe na ureuëng nyang ajak masyarakat Aceh, bansa Aceh, ka teukan lé awak kah hai binatang. Nyoe ka kayue jak peureuloh droe keuh bak lôn, hana peue ka cuba-cuba. ASNLF nyan han ka teumé duek inan. Han ka teumé duek sibagoe wali nanggroe awak kah, meunyoe ngon lôn kamoe nyang. Hana peue ka cuba-cuba keuh, kukueh keuh mamandum ngon lôn. Kana bansa Aceh nyang tem peubibeuh lagée nyan, nyang tem ajak bansa Aceh lagée nyan nibak tanggai 26, ka kajak peugah hana göt tanggai 26 nyan. Pakon hana göt tanggai 26? Pakon? Sabab uroe Jumat. Hai asée, hai botak, Nasir botak. Deungoe haba kée nak kupeugah. Hai asée, sengaja tapeugöt uroe Jumat, sigohlom Jumat, taajukan sigoe, lheueh Jumat taajukan sigoe treuk hai asée jeuet taseumbahyang beurjamaah sinan. Pakon kah kajak larang ka kajak peugah tanggai hana göt, uroe hana göt? Hah? Untuk tasingkirkan si Malik Mahmud. Peue tujuan kah ilée? Padum na kapajoh péng bak NKRI kah? Padum na kapajoh péng bak si Malik Mahmud? Padum na kapajoh péng bak si Muzakir Manaf? Hah? Kalafazkan haba keuh, ka lheueh droe keuh. Di ureuëng Aceh cula caloe sideh untuk geujak masyarakat keu tanggai 26. Trok bak kah hai asée botak keuh lom ka kapeugah pukoi ma keuh. Ka kapeugah pukoi ma keuh inoe. Kajak teukan bansa Aceh lôn lé kah han kabijak. Kapeugah momentum nyoe momentum, momentum pukoi ma keuh sinan. Hah? Isinan awak kah kajak yok-yok HAM. Peue HAM, HAM pukoi ma keuh katuntut. Hai katuntut keumeurdekaan lé awak kah hai binatang. Peue hana kuteupeue? Hah? Soe biaya awak kah? Padum kapajoh péng bak IRA? Kapeugöt lom. Kapeugöt lom meeting rahasia ideh di Malaysia. Bah, sijuta sa milion di teungoh awak kah kapajoh péng bak IRA. Kuteupeue kon hana kuteupeue. Nyoe ka geuyue jak bocor rahasia keuh bak kée keuh hai binatang paléh keuh lom. Ka peuhayeue-hayeue droe keuh. Tujuan awak kah kuteupeue ka keuneuk jak peutreun, ka keuneuk jak peuék si Ari Fadilah keuh sibagoe wali nanggroe Aceh nyoe. Nyan tujuan awak kah keuh banmandum. Kan hana kuteupeue keuh hai botak keuh lom, kupeulicén ulée keuh lé kée keuh macam-macam ngon kée. Ka peucok-cok, ka peuhayeuh-hayeuh droe keuh sibagoe juru bicara ASNLF. Piôh-piôh ilée meunyoe na agam laweueng nyoe. Nek-nek keuh seurapa keuh ngon kée bék ka cuba-cuba. Bijéh laweueng nyoe, asli darah Aceh. Kon bijéh Batak, kon bijéh Pang Tibang. Ho ilée tujuan arah dan awak kah banmandum? Ho tujuan awak kah keuh banmandum nyang di Eropa? Hah? Ka keuneuk jak tuntut HAM? HAM ék keutuntut, hai keutuntut HAM keuh hai asée hai. HAM ka lheueh ibayeue. Saboh nyong 15 juta watée cok damé. Peue tatuntut HAM inoe, nyang peureulée tatuntut keumeurdekaan, maka ilée hai asée keuh lah, tapinah si Malik Mahmud tanggai 26 nyoe. Tapeugét demo besar-besaran, peureulée awak kah ka keuneuk jak peugét demo idéh di Eropa, silahkan. Tanggai 26 cit kan, silahkan peugét, hana masalah. Tapi bék kajak larang bansa Aceh untuk tajak peutreun si Malik Mahmud tanggai 26. Peue tujuan? Peue tujuan kah asée? Alah hai Nasir botak keuh lah. Bit-bit kah bijéh cuak. Cuak kah sang. Ka peugam-gam droe keuh. Kupike lé lôn kah sidroe ureuëng carông, sidroe aktivitas nyang aktif memang, teunyata hana pat kupakek keuhai binatang. Cuak rupa jih kah, asée pajoh bangke cit bak Malik Mahmud. Padum na keupajoh péng bak Ayara, ci keumeusumpah siat meunyoe hana. Hah? Ci keumeusumpah siat. Rata-rata awak kah kapajoh péng bak Ayara. Meunyoe han hana péng kabayeue keu PBB. Peugah ma keuh awak kah kon awak tipée bansa Aceh cit, kajak ba nan peujuangan Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Hah? Kajak rangkul ASNLF nyan lé awak kah. Peue tujuan awak kah keu banmandum? Hah? Peue tujuan keuh? Ci kapeugah siat. Kapeugét ma keuh hi nanggroe Aceh, kana gob peubuet talarang gob nyang peubuet. Kajak peugah keuh hana gob tanggai 26. Meunyoe ka keuteupeue nyan hai asée keuh lah uroe bersejarah, nyan keuh uroe bersejarah geutanyoe tapeuék hai binatang keu peukara awak kah katuntut idéh HAM bak kantô, beurati bak kantô Beulanda sidéh di Eropa, silakan. Dan bék kah jak larang kamoe jak tuntut bak cucoe Beulanda meucok surat tanoh, surat hak milék kamoe bansa Aceh hai binatang. Pakon kah inoe ka kajak keucam, ka kajak kheun barang keupeue keu bansa Aceh. Kah han kabijak bansa Aceh nibak tanggai 26. Peue misi kah ortodok? Hah? Peue misi kah Nasir Usman? Ulée botak, ulée batée giok, peue misi kah? Hah? Peue misi kah awak kah keu banmandum sinan di Eropa? Ka upa-upa boh. Hah? Dari thon 2016 awak kah ka kapeubuet tapi hana beujalan lom, hana beulaku lom. Peue nyang ka kainginkan lé awak kah hana, kareuna awak kah niet keu brok hai binatang keuh lah. Niet keu brok keu banmandum. Tujuan awak kah peureulée ka keuneuk calon droe keu keuraja. Peureulée ka keuneuk calon droe keu kuali neugara. Nyan tujuan awak kah kon untuk kapeunyatu bansa Aceh keuhai binatang paléh haram jadah. Beunih paléh keuh lah. Kayue teunak droe keuh bak kée. Jai that tokoh-tokoh bansa Aceh keunoe geutelepon bak lôn, geumeungadu bak lôn peukara kah hai binatang keuh lah. Na geuteupeue, gara-gara kah sidroe keuh nyang pap ma kajak peureuloh, kajak peureuloh peurkeumbangan nyang teungoh meulaksanakan nyoe lé kah. Bit-bit kah beunih-beunih bajeueng keuh. Hah? Nyoe ka kapeugét masalah nyan lé kah hai binatang, kaingat saboh masa apabila kamoe ék meupeutreun si Malik Mahmud, kah kaingat beuseb di Eropa sinan. Salah-salah hanjeuet kawoe keu lé keuhai binatang. Nyang ka kajak mita ancaman ateueh droe keudroe keuh hai Nasir botak. Pap ma keuh lah. Ka peuhayeuh-hayeuh droe keuh bak bansa Aceh laén nyoe bak kée piôh-piôh lé hana kuturi keuh. Soe kah? Hah? Soe kah? Kah suaka politik, lôn suaka politik cit. Kah beurhak beurbicara, ilôn leubeh beurhak beurbicara. Kah peue seutakat di Eropa sinan keuduek, kée internasional inoe keuduek. Fucking idiot. Ka peuhebat-hebat droe keuh bak bansa Aceh, kajak teukan bansa Aceh, kajak keucam bansa Aceh. Hah? Han kabijak nibak tanggai 26 untuk tapeutreun si Malik Mahmud alasan tanggai hana göt. Ya. Ka geuteupeue nyan pencabutan. Pencabutan prang Aceh deungon Beulanda hai asée. Hah, maka tagrak nibak tanggai 26 nyoe hai asée. Awak kah peureulée katuntut idéh bak kantô Beulanda, silahkan tuntut laju. Tapi hak kamoe bansa Aceh bék kajak tuntut lé kah, bék kajak keucam lé kah, bék kajak ba fitnah lé kah hai binatang. Nyoe hak bansa Aceh, pilihan rakyat Aceh, pilihan bansa mulia. Nyang dikeuneuk jak peureuet si Malik Mahmud bak kantô meuligoe. Pakon kah kajak keucam ateueh bansa Aceh nyang tem peubuet? Hah? Ci bi solusi siat nyang göt, bék kuteunak keuh. Nyoe meunyoe ka kuteunak keuh lagée nyoe, kon kah hana mat. Ka nyoe, ata buet keuh watée ka peubuet-buet keuh hai idiot, otak ortodok, Nasir Usman, hah? Gunakan otak jeniusmu sebelum engkau bicara. Berarti kah teumasok ureuëng bila si Malik Mahmud? Nyan teumasok kah ureuëng bila si Malik Mahmud? Ka pike peue watée ka peugah haba lagée nyan peue? Ha? Troh Irwandi u Eropa lagée masa watée masa beurjabatan gubernur Irwandi Yusuf, diba péng saboh umpang u Eropa. Ka pike lagée nyan? Ya, ka pike peue dijak si Muzakir Manaf atawa si Malik Mahmud diba péng saboh umpang keu awak kah inan di Eropa? Hah? Peue, ka pike nyan? Kan hana kuteupeue keuhai Pak hai, kuteupeue keu bandum. Hah? Kée nyang peudong ASNLF nyan, awak kée, kée nyang peukreueh. ASNLF nyan hana maju. Hana maju keu awak kah, bak Ari Fadilah ka tanyong lihat. Kée nyang peumaju ASNLF nyan? Hah? Awak kah cuma ka karang-karang haba sagai, ka edit-edit foto sagai. Meunyoe nyang buet keunyataan beumaté ma keuh hana. Nyan buet awak kah, kutu'oh keuh ka lheueh kubela, keu padum thon kubela lé kée. Hah? Kutu'oh keuh. Hah? Meunyoe bak gob laén 50 ribée sapoe lakée péng keu spanduk, tapi bak si agam nyoe 1 juta ilakée kon 1 juta. Hah? Kon 1 juta kubi. Nyoe, saboh keucamatan spanduk dari kée. Kujeuet peugah. Jadi bék jinoe nampak ma keu watée na ureuëng lawan peungkhianat ureuëng-ureuëng zalém, ka banteueng, ka banteueng lé kah. Ka peugah lé kah hana göt. Hana göt tanggai ini itu. Nyan alasan, nyan kon saboh alasan hai binatang. Ka saboh keuturonan geutanyoe ka itipée lé si Malik Mahmud nyan, lé si Muzakir Manaf nyan. Pakon kah inoe nampak ma keu ka peugah haba bangai lom? Hah? Pakon? Bit kah hana utak hai Nasir keuh lom, ka ulée botak pikeran keu tan hai binatang keuh lom. Kayue teunak droe keuh bak kée nampak ma keuh. Hah? Nyoe lheueh lôn peugah video nyoe inoe kutelepon kah inoe ka jaweueb siat, kukeuneuk debat ngon kah óh na carông kah. Bék kajak peucarông-carông droe keuh, bék kajak angke-angke droe keuh sibagoe juru bicara. Ilôn nek juru bicara ahli huköm na peuduek deungon lôn. Kon seutakat kah, kah peue sigang pukoe nyang bagi lôn. Tuha keuh mantong tapi utak keuh hana. Meunyoe na utak kah seumiké keu bansa Aceh. Ha? Meunyoe na utak kah hana kapike. Hana kapike, hana kapeubrok gob nyang tem peubrok, nyang tem peubuet. Nyoe bahkan ka teukan lom lé kah keuhai binatang paléh keuh lom. Nyoe hana peue ka cuba-cuba beukeumbang ASNLF nyan. Hana peue ka cuba-cuba. Hana peue ka cuba-cuba, nyan dum awak kah mantong inan lam keulompok keuh ka meupaké inan di Eropa keuhai binatang hai. Ho ka keuneuk jak peubibeuh inoe bansa Aceh. Ho ka keuneuk jak peusapat bansa Aceh inoe. Ho ka keuneuk jak peusaboh droe bansa Aceh. Seudangkan awak kah inan di Eropa keuhai binatang ka meucre-cre bre. Nyoe, ka meucre-cre bre sinan. Awak kah nyan ngon Gurée Raman hana paih. Ha, ngon Yusda hana paih. Mamandum awak kah hana kateurimong amanah gob, haba gob hana kadeungoe, nyang na kadeungoe haba-haba dalam keuluwarga droe geuh sinan. Nyan sagai. Paak bangai keuh lom. Ka jeuet boh keudeh. Ileumé-ileumé pungo bui nyan ka jeuet boh keudeh. Jak tuntut HAM mantong keudeh bak-bak kasino. Meunyoe hana péng peugah bak kée sinoe nak kukirém péng. Beuh, meunyoe hana péng keu spanduk ideh Aceh peugah bak kée sinoe jeuet kée kirém péng. Nyoe watée tateunak lagée nyoe ka hana mangat, han tateunak sayang di bansa tokoh-tokoh Aceh keunoe bak lôn geujak meungadu. Keunoe bak lôn geutelepon hai lôn peugah haba pih hana solusi. Cara laén hana, ci geuyue seurapa keu meunyoe kawoe Aceh cit suah takoh meunyoe ureuëng lagée kah hai binatang keuh lom. Cuak sangka, na kapajoh péng bak Yara. Bak Yara padum na kapajoh péng, sa éh meudeungoe kan? Meunyoe kapeugah hana péng kapajoh péng bak awak Muzakir Manaf, bak si Malik Mahmud ka ci kabeuet kitab suci Al-Quran sigoe. Hah? Katueng ie seumbahyang kapeusuci tuboh, mat kitab suci Al-Quran sigoe meunyoe awak kah hana kapajoh péng. Kapajoh péng. Peue na beuhe keuh? Hah? Nyoe ka yue puka rahasia keu bak kée keuhai binatang paléh. Hana peue kajak cuba-cuba ASNLF nyan beukeumbang di nanggroe Aceh. Kajak pulo-pulo nan Teungku Hasan Muhammad di Tiro lé awak kah. Tujuan awak kah hanya beulaku keu awak droe keuh mantong, keu keuluwarga keuh mantong keuhai binatang sinan di Eropa. Peue hana kuteupeue keuh? Hah? Soe peumaju keuh barakon? Kée peumaju. Kujeuet peugah haba keunan na kupeubuet. Ka nyoe, kujeuet peugah lagée nyan. Kareuna ka lheueh kutulông keuh, ka lheueh kubila keuh. Lheueh kubila lé kée, lheueh kutulông lé kée, keulampat ma kée ka singkirkan lé awak kah. Maka kinoe kucurhatkan. Lampat ma keu saboh-saboh sinan. HAM hana peue lé katuntut keuhai paé. HAM ka lheueh kacok péng. Saboh nyawöng 15 juta ibayeue. Peue tuntut damé? Damé ma teuh. HAM ma teuh tatuntut. Hah? Hana peue tatuntut inoe HAM. Keumeurdekaan Aceh na peureulée tatuntut, maka tasingkirkan ilée si Malik Mahmud Al-Haitar bajingan nyan ilée di muka bumoe Aceh. Nak jeuet tagantoe keu wali neugara. Awak kah cemburu kuteupeue. Cemburu keu buet Syeki. Ka nyoe, kareuna na lôn sokong tok likot. Cemburu keu awak kah. Kuteupeue kon hana, kon hana lôn teupeue. Kareuna Syekh Ki kong that peurtahanan Syekh Ki Abu Syik tokong. Peue cuba-cuba? Hah? Peue cuba-cuba? Ék kuajak masyarakat Aceh, bansa mulia, bansa lôn. Nyoe ka kajak peubrok Syekh Ki. Tapeubuet hana tatem droe teuh, gob nyang peubuet inoe teubar fitnah. Keu Teungku Yusra pih ka kheun lé kah cit. Kon hana lôn teupeue. Keu Gurée Raman pih ka kheun cit lé kah. Ilôn memang cit hana peue tanyong cit kupeusaré meunyoe lôn. Nyoe kah, keu kah kupeugah hai Nasir Batée Giuk. Pap lumo lom. Nyoe watée tateumeunak lagée nyoe kon hana paih, kon hana mangat. Ka nyoe han tateunak lam pap ma keuh hai haram jadah. Hah? Han tateunak keuh hai binatang paléh kajak peukasoe ié lé kah. Teungoh ureuëng na tem peubuet. Bit meuharam jadah keu ortodok kah. Nyang meunyoe kon tauet ngon keureutah ceuné nyang ulée nyan nak carông. Ka peuhayeue-hayeue droe keuh hai lumo taeu ia brok paléh keuh lah. Ka peugah teuk salah lakée watée kuteunak. Ho ilée tujuan awak kah ilée? Ho? Hah? Ho tujuan keuh? Mamandum hana meuho rah, hana meuho tujuan nyan awak ASNLF nyan na. Hana meuho rah ngon tujuan. Peue jak ék bak kantô PBB? Jak ék bak kantô PBB, jak tuntut HAM keudeh. Nyan péng tabayeue keu kantô pih gadôh tajak sapa péng keudeh u Malaysia, 10 ringgit tapo bak bansa Aceh. Batuk teuh bak tapeugah haba. Memang bit kureueng aja memang kah Nasir. Gara-gara kah memang hai peunyakét haram jadah keuh lom na. Hah? Bermacam-macam isu dari tokoh-tokoh bansa Aceh, tokoh-tokoh GAM nyang hana meunyeurah. Kupike beutôi-beutôi jeuet tasanjungi droe keuh, teunyata bui bubée dua jab kah hai asée keuh lom. Bit-bit kah bubée dua jab hai Nasir. Pap ma keuh lom. Nyang paih na tapak ateueh muka keuh beutimang tapeuduek. Hah? Beutimang tapak keuh ateueh muka beusingét nyang ulée uh giok nyang beusingét keuh. Kareuna kureueng aja buet ka kapeubuet-buet. Hana peunyokong awak kah. ASNLF nyan hana peunyokong. Soe keutua awak kah Hari Fadilah, awak peusikula u Jerman ideh lé sipa-i Jawa, inong awak Jawa. Hah? Soe Hari Fadilah? Hari Fadilah ka lheueh peunah dikhianat bansa Aceh ideh. Na neuteupeue? Hana meucéh lôn seubut tadi. Soe Hari Fadilah? Hah? Itamong refuji ideh Jerman han lewat. Kaya, payah plueng Norway kaya. Di Denmark jih lewat refuji kaya. Kon tokoh pahlawan nyan Hari Fadilah, awak dipeusikula lé Jawa. Ka awak kah ipeubangai keu banmandum keuhai bangai. Tujuan awak kah kutuho keu banmandum. Hana peue ka cuba-cuba ngon Abu Syik nyoe, ngon ureuëng laén jeuet. Meunyoe ngon Abu Syik nyoe bék mayang-mayang. Ikém meunyoe salah keudua ureuëng chik tapak keupeuduek teuh muka. Kiban na jeulaih kupeugah haba. Hah? Teunama nyang ka zalém keudua ureuëng chik tapak keupeuduek teuh muka ngon lôn. Adak nyan ureuëng peulahé. Ka salah sabab. Iji buet, buet meunyoe ka meusalah bak geupeubuet, hana piléh bulée, hana piléh sari. Nyan sifeuet lôn. Alah hai Nasir paak geuloh. Teungoh gob peubuet-buet, teungoh troh kah hai asée hai, kajak peukasoe ié. Nyoe video nyoe seumoga inonton lé si botak batée giok nyan. Seumoga video lôn nyoe beu inonton lé awak nyan, lé awak ASNLF nyan. Beu inonton sigoe. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah, teurimong geunaséh, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.